Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжаниа идҵа инақәыршәаны, араионқәа зегьы рҿеиԥш Гәдоуҭагьы ихацыркхеит абжьаратә ҵараиурҭақәа рыҟны аҵаратә процесс жәабран 15 инаркны. Виктор Аргәын ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩцәа иалагылоу авирус аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа ирыцныҟәаны аусура иалагеит. Ари аҵараиурҭа аиҳабы Ристова Людмила Умар-иԥҳа лажәақәа рыла, мчыбжьык аахижьҭеи имҩаԥысуан аҽазыҟаҵаратә усурақәа, ашкол хәыҷқәа рыдкыларазы асанитартә нормақәа ирықәшәаны. Аиҵбыратәи классқәа ашкол ахь иааит, аклассқәа ахьырацәаз еихшаны иҟаҳҵеит, актәи асмена, аҩбатәи асмена ҳәа. Агьырахь аҭаацәагьы ацхыраара ҳарҭоит, избан акәзар, даргьы ирбоит ахәыҷы ҵара имамкәа ԥхьаҟа цашьа шимам. Иахьа са сгәы иаанагоит, ишахәҭаз еиԥш мчыбжьык аахыс дара рурокқәа роума, ианааша, ианцаша, аҭаацәеи ҳареи аимадара ҳаман, убарҭ рзынтәыкгьы аҭыԥ иқәҵаны иахьа ашкол ахь ҳааит. Усҟан ашкол ашҭаҟны ахәыҷқәа рымцашоура гәарҭозар, уажәы доусы рыклассқәа рыҟны амедеиҳәшьа днеины игәалҭоит, ичмазаҩы аӡәыр дыҟазар, иаразнак иҩызцәа дрылган днагахоит амедицинатә уадахь, ашьҭахь аҭаацәа адырра рыҭахоит. Аҵара аҟәша аиҳабы дааины игәалҭеит классцыԥхьаӡа аҭагылазаашьа зеиԥшраз, насгьы асабрадақәа зегьы арҵаҩцәа рзыҳәан иааргеит, иара убас амцашоурақәа злагәаҳҭаша рызынтәыкгьы рыла ҳаиқәшәоуп. Гәдоуҭа араион ахадара аҵара ҟәша анапхгаҩы лнапынҵақәа назыгӡо Светлана Аиба имҩаԥылгеит ари аҽны иаалырҟьан агәаҭара, илбарц ишазхиоу абжьаратә ҵараиурҭақәа аҵара ацҵара акарантин ашьҭахь, насгьы абжьгарақәа ишрықәныҟәо лбарц. Убас даҭааит Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ. Алагарҭатә классқәа рыҟны араҟа аҵара рҵоит 135-ҩык ахәыҷқәа. Аклассқәа ааба рыла еихшоуп. Светлана Виссарион-иԥҳа илбеит ахәыҷқәа ртәашьа, аилагара ахылбаз иралҳәеит иҟарҵаша, классцыԥхьаӡа иҟазароуп арызҩадатә хархәагақәа, насгьы лассы-лассы аҳауа ауада иҩнарслатәуп. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 1920 иреиҳам аҟнытә урҭ реихшара иаламгеит, абжьаӡара рыбжьаҵаны иуртәаратәы иҟоуп ҳәа азгәарҭеит, рызегь сменак аҟны аус рулуеит. Актәи ашкол ахада Валиа Кәаҭаниа иҳәеит, еилаҳкаауеит авирус чымазара ааигәа аҵыхәа шԥымҵәо, убри аҟнытә ҳҽаршьцыланы, ҳамшәакәа, ҳгәабзиара ҳацклаԥшны аус ҳулароуп, ахәыҷқәа адырра раҳҭалароуп ҳәа азгәеиҭеит. Ацашьа бзиоуп. Егьи аклассқәа рҿы дизрастворы ҳаишьҭоу зегьы изахәҭаз еиԥш, изҳарҳәаз еиԥш зегь ҟаҵоит. Ахәыҷы иахьа иҟаз 23-ҩык акәын. Уи нас аҭаацәагьы ма иаарымго, ма ичымазаҩхоу уи ҳаздырӡом. Ишәазаргьы ҟалоит. Уи ҳарҳәар ҟалоит, ишәазаргьы ҟалоит. Уаҵәы ашьҭахь ас ҳнарбоит иара. Нас иашан ҳазнеит. Убас ичымазаҩхоу ашәара ацу, уигьы еилаҳкааит. Иара убас Светлана Виссарион-иԥҳа даҭааит Бамборатәи абжьаратә школ. Иазгәаҭатәуп ари аҵараиурҭа ақалақь аҟны ахәыҷы рацәа ахҭоу ашкол дуқәа ируакуп. Алагарҭатә классқәа рыҟны 233-ҩык аҵара рҵоит, агәыԥқәа 13 ыҟоуп. Ахәыҷқәа ахырацәоу еихшоуп ҩ-гәыԥкны, дара-дара имеиԥырхагахарц, абжьаӡара рыбжьазарц. Арҵаҩцәа ҩ-сменакны аус рулуеит асабша алаҵаны. Ахәыҷқәа рацәоуп аҟнытә иуадаҩуп ашьыжь ршоурақәа агәаҭара, аха ҳҽазаҳшәоит хылаԥшрада аӡә даанҳмыжьырц ҳәа азгәалҭеит амедеиҳәшьа. Аклассқәа сахьрылсыз уажәы азыҳәан ицәгьаӡам, амцашоура змоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, иагугьы аӡәык-ҩыџьак џьара ихагқәа ыҟоуп, аха нас макьана уажәы иҳаздырам, егьыс уажәы аҩбатәи сменагьы иҵегь-иҵегь ахәыҷқәа ааихуеит. Нас уажәы ус аҽа арежимқәа ус иҟарҵеит, абна агәашә иахьааҭало, аҭаацәа арахь иҭамло, ҳара ахәыҷқәа ари ҳадаҳкыло абас еиԥш. Уажәы азыҳәан нас ицәгьаӡам ахәыҷқәа, актәи сменаҿы ҳахьааиз ҳманшәалоуп зегьы, аҭаацәара рахь схы рханы исҳәарц сҭахуп. Абна агәашә уахьааҭало икыдуп нас аҭалара арахь ашкол аҭалара зыҟамло. Убри нас абжаҩык ала рдиректорцәа рхәыҷык ргәы инанагаӡомгьы, аха еилыркаар сҭахуп. Нас уи ара ахәыҷы лыла дшаба акласс дааҩналоит, ԥырхага амаӡам, абна агәашә аҿы иаангыланы аӡәгьы дазымгәаарц азыҳәан. Нас ишахәҭоу, иахәҭоу ҟаҳҵар, зегьы ҳманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаилибакааны абас еиԥш ҳҟалар. Афон Ҿыцтәи актәи абжьаратә школгьы ашәқәа аадыртит аиҵбыратәи аклассқәа рзы. Араҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа. Аҩналарҭақәа ҩба азырхиоуп аиҵбыратәи аиҳабыратәи классқәа рзы. Ашкол ахыбрагьы еиҟәыҭхоуп убас. Аурокқәа мҩаԥыслоит 35 минуҭ, аԥсшьара аамҭа 10 минуҭк. Аҵыхәтәантәи аурок нҵәоит асааҭ 5 рзеиԥш. Актәи амш аҽны 22-ҩык аҵаҩцәа ашкол ахь имааит, излеилыркааз ала, иҟоуп урҭ рахьынтә авирус чымазара захьыз. Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы лнапынҵақәа назыгӡо Светлана Аиба ашколқәа рнапхгаҩцәа иралҳәеит есыҽны амш аихшьала ҟарҵаларц, ахәыҷқәа иагхо асиа ианҵаны рагхара зыхҟьаз еилыркааларц, иара убас абжьгарақәа ирықәныҟәаларц. Илона Анқәаб, Дамир Гонџьуа, Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра.